Shalom. Tabi parhorasan ma dihita saluhutna amanami inanami nang songoni aka yanakon nami na posobulung ni huriata. Moliat ema di Tuhan na patul hason hita sahatu sadarion. Tabe sian hami sian bona pasogit di nama dohoti rapot padita HKBP hami di jetun silangit. Horas ma dihita saluhutna. Huria na hinaholongan itu hata tatangihon mahata ni debata na mamuhali hita dinalaw mangula akaulau tadi bagasan sadarion. Tapa saat malas ni rohata disudedenggan ni basana na palumehon ngulu hasonangan hosa hanguluan di hita saat tutikion. Andorang so tatangihon hata ni debata martangiang mahita. Mauliat ema diho ali Tuhan na mangalehon haipason hosa hanguluan di hami manugot ni arion. Hupuji hupasangap hami maho disude denggan ni basam na mamasum-masum ngulu nami di akaari na salpu. Jalapos dorohan nami di ari na pinalumehonmu di hami sadarion. Toktong doho mamasu-masu. Neng hubuka hami maaka ulaw nami. Homa Tuhan na madongani mangurupi hami. Ajari hami marhite-hite hatami. Asa tau hami mangulahon akka ulahon nami. Hombar tulomo ni roham. Marsaringar mahoamang. Nungarade hami akka yanakonmu. Tumangihon hatam. Asini roham adihamu dohodame nasian Tuhan di bata amata. Dot sian anakna Tuhan Yesus Kristus doton di parbadia. Amin. Hatani debata dihita sadarion na pinahobar sian almanak HKBP hari Selasa 10 Oktober 2020 tersurat di buku 2 Tesalonik 2 ayat 10 tolu. Di bagasan bahasa Indonesia 2 Tesalonika 2 ayat 13. Songonon ma hatana. Alai natama dohami toktong madok mauliate tu debata marningot hamu ale akadongan. Nah hinaholongan ni Tuhani. Ala dipilih debata hamu sian mulana. Asa saut hamu malua. Ima marhite sian todi na pabadiahon. Dohot haporsiaon di hasitongan. Akan tetapi kami harus selalu mengucap syukur kepada Allah karena kamu saudara-saudara yang dikasihi Tuhan. Sebab Allah dari mulanya telah memilih kamu untuk diselamatkan dalam roh yang menguduskan kamu dan dalam kebenaran yang kamu percayai. Demikianlah dikatakan songonima hatana. Damang dainang nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Di ari-ari parpudion lam gudang do akahamaolon taadupi di parngulota. Borat perekonomian, borat aka parsurion, marite-hite paryanakon, hubungan suami istri. Totu unang manian aka hamauloni mabain hita lam holang sian debata. Justru aka parukiloni aka hamaulon nang aka parsahiton pe lam patuguhon hapor syaut tama. Ragam do nata adopi di parngulota. Jala marasing-asing do boban manang borat nata adopi. Masing-masing kita mempunyai pergumulan, mempunyai beban hidup, tetapi harus kita percaya kekuatan kita, masalah kita telah disesuaikan oleh Tuhan. Seberat apapun persoalan kita, kita dibekali kekuatan yang kuat juga untuk menanggung beban tersebut. Hari-hari terakhir ini persoalan semakin gencar kita hadapi. Bahkan dunia pun semakin terguncang. Kalau kita mengingat lagu Kidung Jemaat 260 dikatakan, di dalam dunia penuh kerusuhan, di tengah kemelut permusuhan. Tetapi orang percaya berdoa dan mengatakan, datanglah kerajaanmu. Ketika kita meminta datanglah kerajaanmu, maka akan ada damai sejahtera. Setiap kita bersatu padu, penuh kasih, saling mendoakan, sehingga kita boleh beroleh keselamatan. Amin. Ikon sudedo hita malua. Ikon sudedo hita taruli keselamatan
tupal hanguluan na pinarade de bata tu akka na porsea di ibana. Amanginang saudara-saudara yang dikasihi Tuhan, renungan kita pada hari ini mau mengatakan rasa syukur Paulus kepada jemaat di Tesalonika akan ketaatan dan kesetiaan mereka. Sekalipun begitu banyak kedurhakaan, begitu banyak kejahatan terjadi di tengah-tengah kehidupan, tetapi jemaat Tesalonika berusaha untuk tetap melakukan yang baik dan yang benar seturut dengan kehendak Tuhan, dan merekalah yang dipilih oleh Tuhan untuk beroleh keselamatan. Tentu kita mau juga beroleh keselamatan, bukan? Enda sudah dohita naing malua, naing sudah dohita taruli tupal hanguluani, surgo hasonangan na pinarade ni debata tu akka na hinaholongan ni rohana. Amanginang hamu au nang hita sude akka na hinaholongan ni debata dohita. Kita adalah orang-orang yang dikasihi Tuhan. Alani tetaplah percaya. Manoktong maha porsyaonmu di debata. Unang mahumordit, hinorhoni aka hamaulon, hinorhoni aka parukilon. Ainunga di parade debata basa-basa di aka naniasianna. Di ende rohani dari semula telah disiapkan Tuhan segala yang baik, karena Dia pun menjadikan kita sungguh amat baik. Dari semula telah Kau tetapkan hidupku dalam tangan-Mu, dalam rencana-Mu Tuhan. Dan hea debata masakap pun akan naroa dihita jolma. Sakap na uli, sakap na denggando di parade debata dihita aka ianakonna. Alani tetaplah kita percaya. Tetaplah kita hidup di dalam kebenaran. Asa merlas ni roha debata. Tadok mamau lihat itu ibana, ainunga dipilit hita, gabe partohap di surgo hasonangani. Amin. Akan tetapi kami harus selalu mengucap syukur kepada Allah karena kamu, on madidok si Paulus. Madok mau lihat itu ibana itu debata, alhaburjuo ni roha halak Tesaloniki, songoni manang nian hitake. Saudara-saudara yang dikasihi Tuhan, sebab Allah dari mulanya telah memilih kamu untuk diselamatkan. Nunga dipilih dewata hita. Alani toktong mata tiup haluaun keselamatan. Ai didongani jala diurupi debata do hita marite hite tondina todi nabadia. Amin. Mau lihat tema Tuhan dihatam napaingoton hami asa toktong di bagasan rohana yes hami madalani ari-ari ningulu nami. Asa olo hami mangulaon akan adenggan jala benget rohanami mangadopi akka hamaulon. Alapos do rohanami Tuhan. Adong dohodongan nami natoktong mangurupi, natoktong mangalehon akka solusi di akka parsurion nami. Tuhan pasu-pasu mahatami. Asa toktong hami gabe halak na haposan. Diho marhite-hite na burju hami mangulahon hatami. Urupi mahami di akka ulahon nami. Manang ahape na huula hami. Pataw hami mangulahon ni hobar tulomo ni roham. Asa marparbuwe na denggan akka ulahon nami jala gabe pasu-pasu ma dingulo nami. Pasu-pasu akayanakon nami na met-met sa hatu na magudang na jonok nang nahulang siyan hami di akka ulaon na di pardalanan ni ngulo na ho matuhan na marmudu-muduhon na sida sa luhut na mamasumasuhon akka pasu-pasu las ni roha akka pakirimon dohot sita-sita ni roha na sida pe ho matuhan na mamasu-masu jala patuluso ni tu akka yanakon nami. Pasu-pasu ma sisolhot nami tarlumobi ma akan na tua-tua nami. Di sude parsurion ni nguluna di hadutuan na sida ho matuktong na madongani na mangrupi na sida law manguduti akka ari-ari ni nguluna. Sa di ho madaging dohto di nami asi maroham di hami. Asinirohan itu hatta Jesus Kristus
dot holong ni rohani di bata ama, dot parsauran iton di parbadia mana madongani, jala mamasu hamu saluhutna. Amin.